ab'ekitongole kya Nyekundire kya PAVE bakwatanise n'Abeebembezi ba Mbarara City House hamwe n'abeegi batari bamwe na bamwe muri Mbarara batandikira aha mugyera Rwiza okutorotora kasasiro okwetoorora Oruembo Mbarara. Aba bayeyerera enguuto beegura emifuregye hamwe n'okutorotora kasasiro y'obucupa n'obuveera. We moved around town, cleaning all the places in town, cleaned around the roads wherever we passed until we came up to Independence Park. So ati nkito abana ba university kushaje mtu agira ngo reka tukunde owitu kandi iki kibuga kitu twenda kikirininga nko kwarentereza environment nko kumanya environment na pollution mubiteganisa evuga bingi nko kumahanga agahera ko abantu bakomanyire kusakura sente za kasasiro bakakimanyire bo bakugenda bakanaganaga kasasiro hango. Town crack wa Mbarara City House nagira ngo cyatumana bejumbira mu kuyonja Oruembo Mbarara no kwenda ngo abari kwijo munohiro bashange town ebonire. Ekyo tukuza kukirekera aba council, tukuza kukirekera service providers konka buri omwe abe responsible okuyonja omwanya gwe ngo tukija kugenga oborofa omurimba. Nitumanya ngo council ekakora partnership na n'abantu na companies za burijo okugumaniza yora kasasiro. Konka kasasiro kuba eryo mu myara ejo kasasiro teba kujibona. So ititwe ntwenda tugume tujiheyo tujibatera nkungu bo bije bajiyore bajitware omumiringo ebiroshange ngo habaho site erivere clean. Secondly twastopinga plastics kugumaniza mu Rwizi okushesha mezi ngo Rwizi sana. Abana bwa nyuma babyaremeta ha mugyera Rwizi hamwe na hari Independence Park nkakamanyiso ko kurinda ibyo bahangwa aha bwa TV West ndi area Sartugusa.